Chwarae teg gwir nain, mae yna gymaint o ddewis fan hyn. Wi'm yn gwybod ble mae dechrau edrych. Na, chi'n iawn nain, ddylen ni ddim gadael pethau tan y funud ola. Do, mi bostiau sy'n hardiau Nadolig yn gynnar, Lenny. Iffe wir, nain. Dydd Sadwrn oedd y dyrnod ola i bostio cardiau. Wel. Beth ddigwyddith i'r cardiau sydd wedi cael eu postio ar ôl dydd Sadwrn, dy nain? Na nhw ddim cyrraedd mewn pryd nawr. Wel, na drieni, ynddo fe? Helo, Gwyneth. Helo, nain. Helo. Ti wedi codi'n gynnar iawn bore yma, Gwyneth. Fe bydda holl trigolion Ffalabalam i wedi gwir. Weles i bwni binc a mabli yn rhoi cydwyni papur lan, a weles i ar thrôn yn gwneud pwdin dolyg. Ond beth amdana ti, da, Gwyneth? Wedi codi'n gynnar i roi help i fi a Huwcyn. Na, ddim yn hollol, Geraint. Cofio'n sydyn bod fi wedi gadael i braidd yn hwyr i brynu anrhegion Nadolig i bawb. Wel, o'n i'n meddwl bod digon o amser da fi yn sydyn, dim ond tridiau sydd ar ôl tan y Nadolig. Na beth i chi'ch dau wneud mae hefyd, efe? Nage. Mae Huwcyn a fi wedi trefnu pethau yn dda eleni am unwaith. Oedden ni wedi prynu'r anrhegion a'i lapio nhw'n dwt ag yn ofalus. Na, wedi dod draw i brynu papur lliwgar i ni, i wedi gwir. Geraint, os ych chi wedi lapio popeth yn dwt ag yn ofalus, pam ych chi se papur lliwgar? Wel, ti'n iawn, mae angen papur lliwgar arno ni, ond dim ar gyfer yr anrhegion. Na, ar gyfer y goeden. Be? I chi mynd i lapio'r goeden, Lenny, a'i ffostio hi ben draw'r byd? Mae ddrwg da fi weithio ti, Geraint, ond i chi wedi gadael i'n rhy hwyr. Nawr oedd nain yn gweithio bod y cyfle ola i bostio di Sadwrn diwetha. Ti ed y bosto'r goeden. Na, mae Huwcyn a fi am guddio'r bwced sy'n dal y goeden, ti'n gweld, gyda papur lliwgar coch pert. Welai. Ti'n deall? Do nawr. Beth yw gwyl y Nadolig i ni? Gole lliw ar y goeden fri. Sain carolau ei ragwyn, plant yn sglefrio lawr y bryn. Coeden, dolyg, cardiau i bostio, syren uwch ben fre'n y nen, tinsel, tegan a chelin. Dolyg, dolyg, dolyg. Nawr te, Gwyneth, wyt ti'n deall nawr pan mae angen papur lliwgar arno ni? Y goeden, wrth gwrs, siwt allan ni anghofio'r goeden Nadolig. Wel, yn ddigon hawdd sy'n ni'n meddwl. Ti wedi'n nghofio am yr anrhegion, a dwi'n mynd syni bod ti'n anghofio am y goeden. Ma'n ddrwg da fi, Geraint a Huwcyn. Pwy sydd di nôl y goeden, ma te? Wel, mae Arthur Arth wedi cael menthyg lori mabon. A mae fe a Michael Mwnci wedi mynd draw i'r goedwig. Fel yn ofyn nôl cyn bo hir i wedi gwir. A ble mae'r bwced ma sy'n dal y goeden? Yn weithdi mabon. Os ewn ni draw nawr, wy'n credu dyle bod popeth yn barod. Geraint, paid anghofio'r papur. Helo, mabon. Dim sôn am y goeden, te. Wel, o leia, mae'r papur coch da ni. Nawr, ble mae'r bwced? Fan hyn. Ti am i fi dorri'r papur neu ti, Geraint? Diolch yn fawr i ti, Gwyneth. Dyna ni. Be wedes ti, Huwcyn? Mae yna riban lliwgar da ti yn y tŷ. A fydden ni'n gallu clymu fe o amgylch y bwced. Wel, ti am i fi nôl y riban ti, Huwcyn? Na, fyddai ddim yn hir. Wel, mor te. Dire, wel, y papur i fi, Huwcyn. Huwcyn, beth am ofyn i mabon am fenthyg i'r radio? Allwn ni wrando ar y carolau wedyn. Ynde, mae lawer mwy hwylus i weithio gyda cerddoriaeth yn y cefndir. Mabon, gwn i fenthyg dy radio di ysgol i di'n dda? Diolch. Beth yw cyn? Fath a glywyn ni dy hoff garol di.
torri ar draws eich rhaglen o gerddoriaeth Nadolig, ond dyma rybydd i'r teithwyr sy'n defnyddio'r ffyrdd o gwmpas pentre Ffalabalam. Gwranda ar hwn, Huwcyn. Mae'r lori oedd yn cario coeden Nadolig i'r pentre wedi torri lawr ar ganol lôn gul. Rhaid i'r gyrwyr geisio ffordd arall i gyrraedd Ffalabalam nes i'r dagfa glirio. O, na. Alli ti fentro, mae'n coeden ni sydd ar y lori na. O, diar. O, diffodd yr hen radio na. Allai'n clywed yn unan yn meddwl gyda'r holl swnan yng Nghlystau. Meddwl am be, Gwyd? O, helo, Gwyneth. Ti'n gwybod, mae lori wedi torri lawr ar y ffordd draw i Ffalabalam a'n coeden ni ar ei hedden ni. O, na. O be newn ni nawr, te? Wel, dwi ddim... Ie, dyna syniad call iawn, Huwcyn. Aros fan hyn tan bod nhw'n dod. O, ie, ond beth os na gyreiddi thi mewn pryd? O be newn ni wedyn? Glywes di rioed am Nadolig heb goeden? Wel, o leia mae'r addurn... Ond e'n gweud ar y radio fod y lori wedi torri lawr. Na, Sara, na beth o Geraint sy'n gweud hefyd, os dim allwn ni wneud, dim byd o gwbl. Beth sy'n gen ti fan hyn, Sara? O, bocs yr addurniadau. Ti'n iawn, Sara, mae angen mynd trwyddo fe'n ofalus i edrych beth sy'n gyda ni roi ar y goeden. Os bydd na goeden, ynddo fe? Iawn, deren ni gael gweld beth sy'n ma te. O, yno wir. Edrych ar hyn, Sara. Wel, pwy roedd rhai nôl yn y bocs ma llynedd? Wy'n credu allwn ni roi trefen ar rhain mewn pryd, sy'n gwybod? Wel, deren ni gael gweld... edrych, Sara. Beth arall sy'n ma yna? Beli bach. Peli mawr a gweud y gwir yn dyn nhw. A ma yna dinsel glas fan hyn. Deren ni gael gweld beth sy'n ngwylod y bocs de. Edrych, Sara. Afal coch i roi ar y goeden. Wel, Magbon a Huwcyn, dwi bron a cwpla hwn, ynddo fe. Ond yr unig beth sy'n ar goll nawr yw'r goeden. A welsoch chi'r goeden Nadolig sy'n sefyll ymharlwr eich tŷ. Mae'r brigau yn wyrdd ac yn llwythog, brenhines y goedwig yw hi. Wel, pan ddaw Arthur Arth a Meical Mwnci nôl, bydd popeth yn barod ar ei cyfer nhw. Gobeithio, ynddo fe? O, allai byth aros mwyach. Di'r edrawd a fi, Huwcyn, i weld ble mae Sara a Gwyneth. O, di'r dylen o fod nôl erbyn nawr. Gobeithio bod yr addurniadau'n iawn, ynddo fe? Mae eisiau nhw nawr, ynddo fe? O, ca Sara fan hyn. Ar ben di hunan? Wel, ble mae Gwyneth, te? Beth? Wedi mynd i siopa? O, dwi'm yn credu hyn. A hithe wedi addo bydde ti a hi yn cael yr addurniadau yn barod ar gyfer y goeden Nadolig. O, diar mi, dyw hyn ddim yn iawn o gwbl. Beth? Clywes ti'r sŵn na, Sara? Clywes ti fe, Huwcyn? Oedd yn swnio fel bloedd neu rhywbeth. Hei, falle bod y lori wedi cyrraedd o'r diwedd gyda'r goeden Nadolig. Welyn ni fynd draw nawr yn gloi. Dire, Sara fach. Nawr te, wy'n gobeithio bod i wedi cyrraedd nhw. Mae'r goeden Nadolig wedi cyrraedd. Odi. O, da iawn. Wel, ble mae'r addurniadau, te? Nawr te. O, beth yw hwn i fi, mae e? Wel, ddim yn unig i ti, Geraint, ond ar gyfer pawb yn Ffalabalam. O, i weld. O, dyna hyfryd. Addurniadau ar gyfer y goeden Nadolig. Wel, a gweud y gwir, o'n i wedi gadael i braidd yn hwyr yn y dydd i brynu anrhegion unigol i bawb. Ond, wel, allith pawb fwynhau'r rhain ar y goeden awr yn gyda nhw. Gallan siŵr. Wel, Diolch yn fawr i chi Arthur Arth a Meical Mwnci am ddod ar goeden ato ni mewn pryd. Ie, diolch yn fawr. Wel, ni ddechrau addurno, de. O, ie. Allwch chi gyd helpu. Nawr te, ma ni. Beth yw gwyl y Nadolig i ni? Gole pert ar y goeden fri,
Sain carolau ei ragwyn, plant yn sglefrio lawr y bryn. Coeden dolyg, cardiau bostio, seren uwch ben fri yn y nen, tinsel tegan a chelin. Dolyg, dolyg, dolyg. Ni. Wel, hwyl fawr i chi. Hwyl fawr. Edrych da, wedi hynna. Di mai. Mae'r glas yma fel.